الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين، وقال رضي الله عنه. Ketiga, yang kita harus jaga pendengaran kita ini, yaitu bahwa engkau pelihara akan daripada mendengar dengan dia, dengan telinga itu tadi, kepada perkataan-perkataan yang keji, yang kada bagus. Keempat, engkau peliharakan daripada mendengar dengan dia kepada perkataan yang batil, yang salah, lagi sia-sia. Kelima, engkau peliharakan daripada mendengar dengan dia kepada orang yang mengata akan kejahatan manusia. Jadi semoga kita yang dianugerahi dan diamanati oleh Allah telinga dan pendengarannya, menggunakan telinga dan pendengarannya ini kepada sesuatu yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, terutama mendengarkan kata-kata yang bagus dan mendengarkan kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalamnya ulama. Semua itu kita gunakan sebagai bukti tanda syukur kita kepada nikmat telinga yang diberiakan dan diamanatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua. Termasuk pada malam hari ini kita hadir di sini mendangarakan ilmu nang bermanfaat, itu pun adalah tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, menggunakan telinga mendengarakan akan kata-kata yang baik, kata-kata yang bagus, kata-kata yang bermanfaat. Nah, semoga nantinya di akhirat Allah Subhanahu wa Ta'ala mendengarkan kepada kita kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendengarkan kepada kita kalamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mendengarkan kalam-kalam orang-orang saleh. Karena tidak ada kenikmatan yang luar biasa selain daripada ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ridhanya Allah itu nampak dan bertajalli di dalam surga dan segala isi-isinya. Orang yang dimasukkan ke dalam surga dan diberi kenikmatan-kenikmatan yang luar biasa adalah tanda dan alamat Allah ridha kepada dirinya. Dan orang yang diberi oleh Allah surga di dalam dunia, yaitu rasa senang, rasa tenang, dengan sebab bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu pun adalah tanda Allah ridha kepada seseorang itu. Nah, semoga dengan kita mendengarkan kalamnya ulama, mendengarkan kalamnya hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, mendengar akan kalam Al-Quran, kalamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan hati kita tenang, hati kita senang, yaitu kita menyukuri, kita merasa bahwa betapa besar nikmat yang Allah kasih kepada kita. Artinya, kita dilihatakan ada aja sekalinya nikmat Allah Ta'ala itu, yang selama ini mungkin kita tertutup melihat adanya nikmat tersebut. Bahkan yang terasa dan yang kita pikirkan adalah bala dan musibah setiap saat dan waktu. Bahkan terasa oleh kita bala dan musibah itu bertambah dan bertambah, hingga kita tidak bisa mengamalkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan pertolongan dan rahmatnya Allah Ta'ala, Allah bukakan pikiran kita, Allah bukakan mata hati kita melihat dan merasa ada sebenarnya nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan melihat dan merasa tadi, lalu kita kawa mengamalkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terlahirlah rasa senang, terlahirlah rasa nyaman di dalam hati, dan itu adalah surga yang dikasih oleh Allah kepada kita. Orang yang sudah masuk di dalam surga dunia adalah tanda akan dimasukkan oleh Allah ke dalam surga akhirat. Maka dari karena itu, jangan pernah terdinding dengan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, alam nasyrah laka sadrak. Rasulullah Nabi kita, orang yang menjadi pemimpin kita dan ikutan kita semua, telah disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Hanya memikirkan nikmat, hanya menyebut-nyebut nikmat, hanya mengingat-ingat nikmat, hanya merasa-rasa ada nikmat. Maka dengan sebab itu, fahaddits, sering-sering bercerita, sering-sering berkisah, sering-sering kita mengatakan bahwa nikmat Allah itu banyak. Nikmat Allah lawan diriku ini, nikmat Allah lawan diriku ini, nikmat Allah lawan diriku ini, agar tidak ada waktu bagi kita mengingatkan bala dan musibah, walaupun bala musibah itu datang silih berganti dalam kehidupan kita. Di antaranya, alam nasyrah laka sadrak, bahwa telah dibukakannya dada kita, dimasukkan oleh Allah kita ke dalam agama selamat, yaitu agama Islam. Diberikan kita jaminan surga, yaitu beriman, dan diberikan kita tambahan nikmat, yaitu amal ibadah dan kebaikan-kebaikan, dan lagi ditambah lagi macam-macam anugerah dunia yang membantu kita untuk melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa wada'na anka wizrak, ay wizra ummatik. Allah pun telah mengatakan telah dihapus dosa-dosa umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alladzi anqadha dhahrak, itu yang jadi pikiran Nabi siang dan malam. Itu yang nanti akan diucapkan Nabi ketika beliau bangkit dari kubur, ketika beliau nanti ditanya oleh Allah, bahkan ketika beliau lahir ke dunia, "Ummati, ummati, umat ulun ya Allah, umat ulun ya Allah." Katanya Allah ketika Isra dan Mi'raj, Allah pun melihat zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Allah telah berkata kepada kekasihnya, "Ummatuka ummatun marhumah, laisa lahum adzabun fil akhirah." Nabi pun lalu ngomong kepada umatnya, "Ummati ummatun marhumah, laisa lahum adzabun fil akhirah." Umatku umat nang disayangi banar oleh Allah dan dipuji-puji oleh Allah. "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas." Kalian umat Nabi Muhammad sebaik-baik umat. Tidak diizinkan umat lain masuk ke dalam sorga sebelum selesai umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dosa-dosa umat Nabi Muhammad itu berkat Rasulullah, berkat Sayyidul Anbiya wal Mursalin, Allah ampuni dan Allah hapus. Ummati ummatun marhumah, laisa lahum adzabun fil akhirah. Wa rafa'na laka dzikrak. Nabi kita yang luar biasa ini sungguh punya kedudukan yang sangat amat mulia di hadrah Allah. Tidak disebut nama Allah kecuali disertai dengan nama Nabi kita. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dua kalimat syahadat sebagai tanda orang kafir masuk agama Islam tidak akan disebut dan tidak akan diterima dengan hanya satu kata, asyhadu alla ilaha illallah, tanpa menyebut wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka dari karena itu, mari sama-sama kita memikirkan, mari sama-sama kita mengingat, mari sama-sama kita merasa-rasa akan nikmat Allah itu banyak. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Kalau kalian mau menghitung nikmat-nikmat Allah, kalian tidak akan habis menghitungnya. Artinya, nggak sempat mikirin bala, nggak sempat mikirin musibah. Karena waktu kita untuk menghitung nikmat nggak pernah habis-habisnya. Dari pagi, sore, sore sampai subuh kembali, subuh sampai sore, sore sampai subuh. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Tidak pernah habis-habisnya. Maka dengan berkat kita mendengarkan telinga kita kepada nasihat-nasihat agama, dengan berkat kita mendengarkan akan telinga kita kepada ilmu-ilmu yang bermanfaat. Di antara ilmu yang bermanfaat, jangan pernah terdinding dengan nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang terdinding dengan nikmat, itulah orang miskin. Orang yang terdinding dengan anugerah, itulah orang miskin. Orang yang melihat nikmat Allah, itulah orang kaya. Orang yang melihat anugerah Allah, itulah orang kaya. Karena orang kaya, orang yang bersyukur. Orang yang bersyukur, orang yang melihat nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari karena itu, iblis telah berjanji kepada Allah Ta'ala sampai akhir zaman bahwa dia akan menjerumuskan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanya dengan satu cara, dan dia bisa mengalahkan akan umatnya Nabi Muhammad. Dengan cara apa? Wala tajidanna aktsarahum syakirin. Agar umat Nabi Muhammad ini gak pandai bersyukur kepada Allah. Maka yuwaswisu fi sudurin nas, didatangkan oleh iblis was-was di dalam dada dan hatinya manusia, yakni syarril waswas huna dzikrul bala wal musibah. Was-was yang iblis datangkan, setan datangkan kepada hati kita, dzikrul bala wal musibah. Kita banyak ingat bala, kita banyak mengingat musibah. Akhirnya nangis, sedih, teungut, gelisah. Kenapa? Karena kita juga mengingat bala dan musibah. Oleh karena itu, mari semua yang hadir, terutama kita-kita orang Islam, bersyukur kepada Allah Ta'ala. Orang yang bersyukur, insya Allah dia akan senang. Orang yang bersyukur, dia orang yang kaya. Orang yang bersyukur, dia orang yang selamat. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Tuh dulu yang pertama dibawa bulik tah. Yang menggunakan telinga tadi kita. Jadi alhamdulillah, tinggal alhamdulillah, summa alhamdulillah. Nggak ada lagi sedih-sedihan, nggak ada lagi ingut-ungutan, nggak ada lagi beriristaan. Tahu beriristaan itu apa bahasa Indonesianya? Apa? Beriristaan. Apa ya? Beriristaan. Nang alih am nih. Apa yuk? Beriristaan itu apa? Modelnya suaminya cerita sedih, istrinya cerita sedih, suaminya cerita bala, istrinya cerita bala, akhirnya sama-sama bala yang diceritakan, nangis dua-duanya. Setelah nangis dua-duanya, bangun pagi ya mandi wajib lah tetap. Jadi sedih-sedih biasalah. Nang itu kada sing sedihan, nang itu kada sing garingan. Orang nang itu kada tahu di apa-apa, kasihan. Nya dasarnya nang di bawah nang itu nya kada sakulah pang lah. Kada tahu nang ngapa, kasihan, urang basadih, urang maungut, urang gelisah, nya kada tahu kesah, inya tu tahu nyaman. Tu pang kapala di awak kita ni ada tiga, kapala di atas, kapala lintuhut, kapala nang itu. Ada kapala nang di atas ini bapikir aja siang dan malam, ada kapala lintuhut ni bajalan aja kada sing ampihan. Ada nang itu kada tahu dipikir, kada tahu di jalan, tahunya di nyaman. Nah, jadi siapa manusia nang handak tahu nyaman aja hidup, itulah kapala butuh. Tasambat sudah nggak apa? Mari sama-sama kita gembira, senang. Allah Tuhan kita khairur Rabb. Rasulullah Nabi kita khairun Nabi. Al-Quran kitabnya kita khairul kutub. Apa lagi yang bikin kita sedih? Apa yang bikin kita maungut? Allah Tuhannya kita, Rasulullah Nabi Muhammad nabinya kita, ini khairul anbiya, sebaik para nabi ini nabinya kita. Al-Quran sebaik kitab yang diturunkan, kitabnya kita. Kita punya sahabat salihin, Orang-orang wali yang dahulu-dahulu, orang-orang saleh yang dahulu itu kakak-kakak kita dalam agama. Apa yang disedihkan? Duit. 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 Sedih karena duit. Orang bisa makan tanpa duit. Saruan. Biar kada sing duitan, badiundang urang sakali datang, makan panggancangnya. Kada baduduitan. Bahkan banyak orang baduit tapi kada kawa makan, pamantang. Makan kambing, no. Makan sapi, no. Makan burung, no. Yang dimakan hanya satu, beras. Napa tuh? Merah. Banyunya banyu dingin. Padahal duitnya banyak, kalau dia beli setrup bisa, beli kupi bisa, tapi pamantang. Dia bisa beli kambing tapi nggak bisa makan. Pak Ji, apa? Ulun handak menjulungi pian. Pian katuju apa? Ujar sidin, kambing makan, ayam makan, burung makan, intalu kada. Akhirnya datanglah ayam, kambing, burung, dijulung lawan sidin. Ujar sidin, unda kada kawa makan nang ini. Ujar nang manakuni tadi, maka pian manyambat kambing makan, ayam makan. Kan bujur jar sidin, kambing makan, ayam makan, burung makan. Kalau hintalu kada makan. Hintalu kan kada makan. Nang makan kambing. Kan bisa makan kambing, bisa makan ayam, bisa makan sapi, bisa makan burung, bisa makan telur, nggak bisa makan. Dikiranya yang nanyain tadi tuh telur nih, Pak Haji nih kada bisa makan. Ternyata yang bisa makan sidin ya telur itu. Cuma kata beliau telur nggak bisa makan. Betul juga. Jadi nang maungut-ungut nang anum-anuman ni baapa? Nyawa maginnya ai diingkosi abah lawan mama maungut jua lah. Ya Allah. Nang makani nyawa abah, nang mamakani nyawa mama, maungut jua lah. Ya Allah, kada baguna hidup. Urang banyak maungut nang itu lacuk. Nang itu la haula wala quwwata. Dibawa baolahraga kulir. Nang itu. Tahu nang itu? Ma'lum indakum. Itu sudah masyhurun fis sama wa fil ard. Itu ngarannya wali masyhur. Kalau sudah maungut, nang itu lambat bangun. Tapi kalau sudah senang-senang, nang itu bangun bedahulu. Sebelum dibangunin, dia bangun duluan. Sebelum yang punya bangun, dia bangun duluan. Itulah hebatnya orang senang. Dia waktu subuh dia bangun, itu duluan bangun. Malah gara-gara itu dia bangun. Ikam ni tatawa karena aku belajar bahasa Indonesia kah? Apakah? Insya Allah. Jadi jangan ada nang sedih lagi. Apalagi setumat lagi hari raya. Setumat lagi urang bakurban, urang. Ada kita tahu terima daging aja. Pokoknya minta daging, bawa dimasak. Bolehkah guru bakurban ayam? Kenapa garang? Sapi habis kah sudah? Sama urang betakun tuh, guru jar, bolehlah sembahyang di gereja? Jako, kada kawa kah sembahyang di masigit? Jadi sampai taka situ sembahyang, wadah kadada lagi kah, takunci kah lawang masigit? Jadi tetakunan tuh sia-sia. Kambing banyak, sapi banyak, kenapa nukar ayam? Maka ayam kete pulang nang ditukar, nang kucilak halus nang itu. Cagan bakurban guru ai jar. Uma kete, ya Allah, sapi nang halus saja dipertanyaakan jadi tunggangan. Urangnya batujuh, sapinya halus. Nang babuat batujuh tadi lamak-lamak kah pulang. Batiti di titian siratal mustaqim, ya Allah. Jadi jar sapi, nasibun, nasibun, nasib. Nasib jar sapi. Tajalapak nya. Jalapak. Ya Allah, tasumbalit sapi. Ditunggang di dunia ni jabati sampai ka tanah nang manunggang. Uma randah banar sapinya ning itu. Nukar sapi halus, banar halus, anak sapi ditukar. Tapi ulun yakin dan memastikan bahwa nang bakurban tahun ini nukar anak sapi berataan. Kenapa? Karena memang sapi gonol kaya apa aja anak asalnya. Iya kok. Nggih. Mudahan senang berataan. Ini yang harusnya kita dengar. Jangan kita nelpon mendengar berita yang sedih, SMS membuka berita nang sedih. Udah tambah sedih. Sedihun ala sedihin fahuwa mauqun. Sedih di atas sedih, jaka bata di atas bata jadi rumah. Ini sedih di atas sedih, ya Allah, muha sudah hirang kada bungas sapulang. Sedang sedih pulang, ya Allah. Babila payunya. Jadi nang di luar-luar dudukan tu jangan sedih-sedih lagi, apa-apa nyawa besedih-sedih. Utang banyak guru ai, nyawa jua nang beutang. Artinya minta sama Allah. Memang utang itu bala, tapi banyak lagi nikmat Allah yang masih harus disyukuri. Kenapa sebuting bala itu mengganggu untuk bersyukur? Telinga masih bagus, mata bagus, tangan bagus, kaki bagus, parut bagus, rumah ada, duit ada. Kenapa nggak disyukuri? Baru masalah utang jadi terlupakan syukur. Jangan lupa dengan nikmat Allah. Mudahan, mudahan. Mudahan, mudahan. Dan dengan jalan nikmat, orang dekat dengan Allah. Nang urang kada bahual lawan Tuhan tu bila maitihi nikmat, mun taitihi bala danu tahual lawan Tuhan. Iya nang ta Tuhan. Napa tadih ya Tuhan? Ulun-ulun ja kah nang dapat bala? Asa kada jua pang ja Tuhan. Ada nang bangat pada nyawa. Di mana Tuhan? Han, dasar bore. Mun jar Tuhan ada tu bangat pada sorang, harusnya tu dipercayai ya. Pang bejalan, tesumbalit, tegelimpas, masuk rumah sakit. Bunjur batis, ditatayakan Tuhan lawan nang baangkat batis. Baperban, nang di higa tadi. Awaknya ni baperban jua, muhanya baperban, sisa muntung lawan mata aja lagi. Ada inya ni batis aja nang bahunjur, sakali mancangangi mintu. Iilah jar. Ada sakalinya nang bangat pada unda. Sakali diliati kawan akrab. Napa boy jar. Jadi jar nang itu luyuh boy ai jar. Eh, mintu kah jar. Kenapa jadi sawat luyuh? Nolongi urang. Kebakaran, luyuh. Oh. Sakit lah boy, bungul. Batakun pulang, tahu ja lilitan anu sudah kasinggarakan, sakit lah ja, bungul jinya. Nyawa aja tuh nang sebuting batisnya tu ja sakit kada, bungul ja jua sama. Iya kan? Nah, jadi kalau maungut, amalkanlah maungut, tarusakan. Jangan baampih maungut. Kalau katuju maungut, ungut sepenjadi. Tapi nang diingatakan nikmat, nang diubah itu aja. Maungut, nah duduk. Ayu ja tarusakan. Memang hobi dia kaya itu nah. Asal nang diingatakan nikmat, buahnya apa? Ayu ja nang maungut tanah guring nah. Kisah-kisah loco pian bahari apa? Asik di jamban behera. Tapluk ya. Tapluk jogoi ya. Wanjah kelotok. Oh, mata kipik-kipik sidin. Imbah itu 3 hari kada sing heran. Pancat. Takipik. Uma ai. Hilang hapus. Kada gagampangan asik mahajan nah. Kada melihat kelotok mananjah. Untung monyongnya kelotok tu kada mahantam burit. Jangan tidak balah dua burit. Kan loco jua lo nih tah. Ada jua nang loconya. Jadi jar nang bini, apa kisah? Ada aku jar, asal loco ya jar. Kisah bahari ya jar. Apa jar nang bini? Apa? Aku jar di WC ni behera. Asa mahayal ai. Berokok dua tiga bilah sawat lawas lo. Basuh ai. Keluar dari WC, hara timbul di anu sana nang banyak warik tu apa? Lo kambang. Kawan ni mahadangi. Lawas mahadangi di muka WC, kada sing keluaran, sangkal tataknya lanting. Sudah jua inya tu, oi, oi, jar nang di luar. Nang di dalam ni, balum lagi jar. Hah? Melawan? Kada tang, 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 tataknya. Larut ai lanting. Timbul jar. Di Pulau Kambang situ hidup. Inya menatak jua bagamat, larutakannya lanting. Dipadahinya pang sudah kakawanannya behinip-hinip jinya. Jangan tumbur, tu lanting ajaib lewat dah. Kisah loco, loco, kana sikung pulang jemut. Tatawa pulang. Jadi nang bini betakun, apa? Apa tu deh? Kada aku bekisah lagi nih. Aja tuntung akan tatawa aja nang bini. Unda ni loco banar nyawa semalam jar. Apa gerang? Hihi jar. Unda belajar besepeda jar. Unda kada bisa turun. Jadi merem kada wani kalau pina rabah, batarus ke mana? Jadi unda jar, tilam, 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 tilam. Itu ja lagi kiauan jikir unda kada ya Syekh Saman tuh, tilam, tilam, tilam. Keluar acil membawa tilam. Untung acil keluar membawa tilam. Di situ aja dirabahi lagi, teng. Selama kada bisa merem. Belajar besepeda, sepeda nang tuha unta bahari ni tuh. Batis kacawai-kacawai. Kada kawa santok burit kena nang palang di tangah sini. Kada kawa turun pang batis. Jadi kisah-kisah loco aja sudah. Kisah loco aja, jangan tapina-pina. Uma banyak kan nikmat Tuhan, kenapa jadi mengatakan bala? Ya, mudahan, mudahan. Nah, jadi bulik malam ini santai. Jadi ingatakan sejarah-sejarah nostalgia aja. Artinya nang imung-imung aja. Nah, ini nasihat, berkat badadangar ada masuk ilmu, berkat badadangar cuci otak, berkat badadangar cuci hati. Lalu hati kita senang, pikiran kita senang, ucapan pun jadi senang. Tempulu ulun ingat. Pertama, mungkin malam ini yang bulik dari pengajian menuju Pasar Lama itu akan ada kemacetan. Kabar-kabarnya bahwa malam ini di Pantai Jodoh itu akan ada acara jukung hias. Nah. Dari jam 7 tadi sudah ada lalu lintas itu dan tambah bertambah. Kemungkinan yang tuju Sungai Mesa, nah itu kemungkinan nih akan tekang di jumbatan Pasar Lama itu. Jadi mun bagusnya kira-kira baik bulik Jalan Sultan Adam. Kecuali ada informasi pasti nanti dari petugas, karena habis pengajian ini karena ada pulang pengumuman bahwa jalan kawa aja, nah mungkin. Tapi mun pikiran logika ulun, belakang. Pian nang masuk jalan Pasar Lama, yaitu imbah turun jembatan ni ambil kiri biasanya kan, masuk keluar jalan jembatan di situ, naik pulang ke jembatan itu, tegana kira-kira. Daripada tegana lawas, baik baputar jauh tapi tarus. Nah, kecuali memang pian katuju tagana. Itu aja. Dan kedua, jadi nang tuju ke situ mun ke Belitung mungkin tahu am lah jalan Simpang Empat Darun Najah Pasar Lama tu kawa kah kada. Cuma kira-kira dipantauakan kaina oleh petugas, petugas nang di jalanan menginformasikan kepada yang di mihrab. Di mihrab ini kan habis pengajian, habis salat Isya, maumumakan lawan jemaah nang bulik bahwa kawa kada dijalani. Amunnya tekang jua baik baputar jauh, tapi anu tuh, apa ngarannya, tejalan aja, nya jauh tapi jalan, parak tapi tegana, hakun jauh tapi jalan, mintu kalo. Nah, jadi sini nah terus Sultan Adam, bah Sultan Adam keluar lampu merah, ambil kanan, ambil kanan, nah handak ke Sungai Mesa situ ambil nang Kembang Berenteng dah. Ya lah, masuk aja situ lurus, jangan ke kanan. Munnya ke kanan kena ke sungai. Nah, ini sama nah. Keadaan sekarang dari Simpang Empat Pasar Lama macet. Jembatan Sungai Mesa dan S Parman macet. Jembatan Merdeka ditutup lawan terpal. Oh, ditutup total. Jadi udah, kada kawa lagi pilihan. Ini kebijakan sudah. Jalan situ aja sudah buliknya. Nah, jadi nang parkir di belakang itu ada jalan nang menuju Malkon Temon. Nang Malkon Temon pian keluar aja, tuju Malkon Temon, tuju Sakabadana. Nah, nang Malkon Temon kelurahan itu keluarnya kuburan muslimin, mutar sana Malkon Temon, Malkon Temon keluar ambil kiri. Nyaman ya pian tahu guru ai. Nang kami kada tahu, insya Allah tolongi petugas ai. Ini makhluk Allah nah handak lewat. Iya kah? Nah, jadi ini satu hikmat yang sangat amat luar biasa kepada jamaah bahwa Allah kasih jalan semua pulang jalan Sultan Adam. Semua. Artinya mereka udah diberitahu oleh Allah bahwa ada jalan dari Sultan Adam kawa menuju Masjid Jami, Masjid Jami menuju Sultan Adam. Ya, baik dari Sakabadana keluar, ambil kanan, kanan naik jembatan di Sungai Miai itu, habis itu ambil kanan lagi, ngarannya Pondok Kelapa, terus keluar Tangi Kayu. Kayu Tangi. Nah, itu terserah mau ke mananya lagi. Kalau nya handak berputar ke kanan, tuju ka bulik ke Sultan Adam ke Benua Anyar pulang, jadi itu jalan nyaman jalan situ. Dan bagus saja behelm jua jamaah nih, kada apa-apa pang kalau pina ai. Wahini banyak pinanya nang katurun ke pengajian nih membawa bebinian, dikira bini seorang. Ya kayaknya harta simpanan. Jadi munnya behelm tuh toko kurang jua ada demo tuh. Hei, nang mana pulang? Jar nang amun behelm tuh kan kada pinandu. Nah, nang mana pulang ja, jangan diherani. Kedua, kami anggota Masta akan mencoba dan mencoba habis hari raya, kan minggu kena prai, karena masih suasana hari tasyrik 13. Minggu berikutnya akan mencoba mengosongkan lahan parkiran yang ada di halaman belakang masjid ini. Arti halaman di belakang dikosongkan yaitu kendaraan kosong. Dengan kenyataan minggu tadi jamaah tuh bertambah. Jadi layanan kepada saf jamaah itu diperluakan, parkir tetandar. Nah, kemudian mencoba kami, supaya jamaah tahu aja, yang dari Pasar Lama atau dari mana-mana mana-mana masuk Darun Najah Pasar Lama itu pilihannya habis jembatan apa nih, Belmas sambatannya, pian handak lurus ke sini silahkan. terus, tapi kada kawa jua masuk ke halaman masigit. Nah, pilihannya di sana ada petugas. Masuk jalan kuburan muslimin, mutar. Tujunya ke dalam belakang masigit sini jua jalannya ada. Teparak jua ke masigitnya. Nah, kalau kada kawa lagi, tuju lurus ke SMIP. Itu petugas kena nang maatur buka tutup. Cuma asal pian tahu, kemungkinan artinya direncanakan oleh petugas nang di halaman belakang tu kadada lagi parkir kendaraan untuk sementara. Mobil mungkin masih, mungkin masih. Nah, jadi mobil aja nang dikajar. Kenapa? Karena tuntutan jamaah, bukan karena ingin diusir, enggak. Memang jamaah perlu sekarang bersaf dengan terpaksa kendaraan. Lalu nang jalan sini asalnya masuk ke parkiran nih, muka sini, nah, ada kalau jalan masuk pian ke dalam sini, jalan muka peimaman, itu diusahakan buannya ditutup dengan alasan orang yang nanti masuk parkir menuju masjid kan bejalan batis, jalan batis nang dari rumah ulun tuh menuju ke masjid bejalan batis, nang ke sini sedikit ke muka beparkir menuju bejalan batis. Kalau dimasukakan kendaraan dari sini, tatampuh kena lawan jamaah, talambat pulang. Jadi masuk aja jalan kuburan muslimin atau jalan imbah turun jumbatan, ambil anu kiri, Alpurat. Nah, masuknya. Tapi semua insya Allah ada petugas. Doakan, mudahan petugas semua sehat, berpikir nyaman. Karena munnya mereka bersyukur, mereka senang. Dan mudah-mudahan ulun, petugas, pian-pian, semenyaan yang hadir, yang membantu majelis, majelis agama, mudahan kita semua diampuni dosa oleh Allah. Mudahan kita semua dapat syafaatnya Rasulullah. Kita ini satu tim, bukan kami petugas aja tim majelis, bukan hanya masyarakat aja tim majelis, semua termasuk jamaah yang hadir. Artinya kita saling bantu membantu, tulung menulung. Keadaan seperti ini sudah kada kawa dipaksa-paksakan. Seperti yang bulik malam ini, handak pian kajal ke Pasar Lama kada kawa. Ini tadi berita nah, Pasar Lama macet total simpang ampatnya. Nah, kemudian jumbatan Sungai Mesa nang di jembatan sini Pasar Lama dan S Parman jua macet jua, jembatan Merdeka nang di Sabilal lah. Nah, itu ditutup total, pembaca ulun tadi lawan terpal ada total. Nah, artinya ada acara jukung hias. Jadi jukung tuh dihias-hias, ngarannya jukung hias. Nah, jadi nah handak pina himung melihat situ nah, kada gagampangan pasti melihat jukung, melihat urangnya. Waduh, kada mungkin jukung dilihat urangnya kada kelihatan. Kamana katuju jukung hias tu lah. Nah, jadi itu ya mudah-mudahan selamatan berataan. Mudah-mudahan himung berataan. Kada gagampangan nonton jukung hias. Japai, japai lawan di higa. Udah sarang bawa bini di turun. Waduh, bagusnya yang lah jukung hias tu jar. Japai ya. Berarti bagus pak, bungas mana aja. Cuma hinip nih. Sakali dilihat nini. Bini ini kada bapadah jua ka WC. Ada nang ditukar bejauh melihat kosong, duduk ai nini di higa. Nah, asik jua pana ulfana. Nini lawas kada dijapai, ini pai sini. Di sidin harat pada jukung hias japaian nang ada nini. Asa handak turun jua ya. Nah, karena pakai pesawat di atas jadinya melihat itu nah. Nyaman di atas melihat pada di bawah, mun di bawah kena lamas. Mun di dalam banyu ya. Nah, itu tadi informasi dua macam. Jadi habis hari raya kita minggu ini perai, mbah tu minggu kena. Jadi pian iringi petugas saja. Berharap kita coba semenyaan dan coba dan coba. Semua itu demi pian aman, pian nyaman dan majelis kita rami kaitu nah. Mengganggu lalu lintas kada, masyarakat kada terganggu, pian bejalan nyaman, lawan pulang mun beputar sedikit kaitu tapi masuk ke dalam situ jua tegonol jua pahalanya sedikit. Dan kadang-kadang ulun hatan bapikir tu nah kada karuan guring, kada karuan guring bapikir gitu. Hatan bapikir tu kada karuan guring. Pernah sekali ulun habis pengajian, habis pengajian. Ulun pacul bolang, pacul gamis, pacul tapih, pacul pendeng, lapas. Keluar ulun jalan situ. Duduk ulun di muka sana, duduk. Urang tu cengang ai. Tapi inya kada mungkin guru. Maka tadi hanyar pengajian, datang di mana guru berselawat. Tapi no, kada tahu muha ulun. Oh, madasar ya Allah. Ini handak melihat. Kada apa-apa pang. Eh, kesiannya, eh, kesiannya. Eh, untungnya urang neti turun ke majelis. Asal kawa turun ja kesian bejalan, bakendaraan ini, ya Allah, ja hati, masya Allah, harat-haratnya urang hati. Artinya tuh untungnya tuh mereka cangkal, kuat. Masya Allah. Ada nang bejalan kesian membawa sejadah, ada nang membawa anak, ya Allah. Melihat nih. Allah, Allah. Kena sekali-kali bejalan pulang ke lain, pulang memantau nih. Kada apa-apa pang, mantau aja nya. Pura-pura membawa tongkat kah, nah batis tapair gitu. Ini kada menyamar jua sekali-sekali. Karena baju singsing gini nah, kacamata hitam, bungulnya malam kacamata hitam. Nah, jadi mudah-mudahan jadi malam ini dasar utama kita dan dasar seterusnya dalam hidup dan kehidupan, awal makrifat yang akan Allah berikan kepada kita adalah basyir fuadi, senangi hati, gembirakan hati. Hati adalah jiwa kita, hati adalah rohnya kita. Tidak ada yang harus kita perjuangkan selain diri kita sendiri, yaitu hati. Buat apa kita sedih, sedangkan nikmat selalu datang silih berganti. Kada harus kita melawan Tuhan, memarahi Tuhan, dan memusuhi Tuhan, sedangkan Tuhan Arhamur Rahimin, Rahman dan Rahim. Mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita yang bahari-bahari nang maanggap lawan Tuhan, mahual lawan Tuhan, hingga kada pandai bersyukur, kada pandai melihati nikmatnya Allah, kada pandai menyukuri nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan terutama jamaah haji Indonesia yang sedang bersiap untuk melaksanakan wukuf di Padang Arafah dan ibadah haji yang mereka lakukan, mudah-mudahan mereka sehat. Mudah-mudahan mereka selamat. Terutama jemaah haji Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Mudah-mudahan mereka semua di Arafah, di Musdalifah, di Mina dan kembali ke Mekah dalam keadaan selamat dan haji mereka mabrur diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah tragedi gugurnya alat berat yang menimpa jamaah, tadi malam katanya berita kebakaran besar di hotel jamaah Indonesia. Tidak ada yang harus kita sangka selain husnudzon adalah modal utama. Allah mungkin akan ampuni dosa dan kesalahan mereka dengan caranya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kada boleh bersangka jahat, yang ada hanya husnudzon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan semua yang Allah lakukan kepada jamaah adalah sesuatu yang membuat jamaah dapat keuntungan yang besar, pahala yang besar, dan surga balasannya. Amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'ala.